Білімді әрі белсенді жастардан құралған Қазақстан 2050 қозғалысы осы уақытқа дейін 30-ға жуық жобаны жүзеге асырып, 1 миллионнан астам қазақстандықтың өміріне оң ықпал еткен. Замана көшінен қалмау үшін қозғалыстың белсенді мүшелері биылда бірнеше жобаны қолға алып отыр. Бастауыш сынып оқушылар арасында зияткер ұрпақ ашық сабақтарын өткізіп, 100 мың балаға тәлім-тәрбиелік мәні зор кездесулер ұйымдастыру. Жасөспірімдерді қоршаған ортаны қорғауға шақыру секілді тақырыптар бар. Биыл мектептерден бөлек жоғары оқу орындарының студенттері де бағдарламаға қатыса алады. Өз саласында жетістікке жеткен түрлі кәсібиелерін кейінгі жастарға үлгі-өнеге ретінде көрсету арқылы қоғамдық белсенділікті көтереміз, дейді қозғалыс мүшелері. В нашем обществе звучало.